Benni, því líkur leikur og þetta hafðist hjá þínum konum, hvað eru svona fyrstu viðbrögðin þetta svona leik? Sko, ég náttúrulega ógeðslega ánægður að vinna. En þú veist, maður náttúrulega körfubolta hundur og hefur verið lengi hann að svona bara, ég svo ánægður bara fyrir íþróttina bara sem við öll elskum hérna, hvað þetta var bara geggjaður leikur. Ég held að hérna, að gæðin hafi skinni í gegn, það var spenna, þú veist, þá voru fárólið tilþrif hérna, þannig að svona ég sem bara körfubolta hundur, svona fyrstu viðbrögð bara geggjaður leikur, en sem þjálfari KR, og þá náttúrulega bara ofsalega ánægður að loksins í vetur hafa náð að fara yfir hennar þröskuld að leggja val. Sagan segir okkur ofta í framlíkingu þá vinni liðið sem að náu svona jafna en svo hefði það raun og verið valur núna en svo var ekki núna. Hvað er það sem að þú gerðir til þess að gera það? Já, það er bæði jafna og skora fyrstu köruna, þannig að það var eiginlega svona öll tölfræði með þeim. En bara hjartað í KR-liðinu henni í dag og stemningin í liðinu, þetta er bara mesta sem að ég sé frá þessu liði og það er allir þau svo sannarlega að njóta þess að vera hérna í dag og ég meina bara klálega okkar besti leikur í vetur, þú veist að ég held að þú veist við höfum unnið örugga sigra í einhverju leikjum, við höfum aldrei verið svona góðar og ég sagði þig og búin að vera að tala til þess að leggja val og þarft að hitta vel fyrir utan þriggja, það er að loka teiknum mikið og skilja kantan eftir, þannig að núna fengum við þessa þriggjastakur, við vorum að svín hitta á góðum köflum. Og það sem meinaði kannski að það er engin underperforma hér, hún var með bara einhverjar sturlaðar frammistöður frá 3-4 leikmönnum bara það. Já, meina, ég hafði smá ágjör í hálfleik að þetta gengi ekki svona með Dani og Hildi svona svolítið að bera þetta upp í sóknarlega. En svo í seinni hálfleik, það fór öðrum að líða betur og hérna fór að setja stórar körfur, Sanja, Sólilja og ég meina Kara mikilvæg hérna, hver sóknar frákast eftir öðru. Þannig að bara liðsigur fyrir mér allavega. Bikarúrslita laugardaginn, 9 ár síðan KR var það síðast, það hlýtur að stórt fyrir félagið. Já, þetta er bara stórt fyrir kvennakörfin í KR, þetta er búið að það er ekkit langt síðan að það var lítið að frétta þannig að því bara núna erum við með meistaraflokk kvenna í bikarúrslitum, við erum með tvo aðra kvennaflokka hérna í bikarúrslitum, við erum með strákaflokka, þannig að þetta er bara frábært fyrir KR. Takk.